Eluahania ka, niha si no momo khöma ifu andre ba lö ba dödöra sa'ae niha si tosasa. Ya, ya. Hulö si mane da'ö geluahania wö ka. Lau. Ba si oföna ba le saohagölö no angkat telefonku kae. Saohagölö talifusö, saohagölö da'ö. Ba so ndra Bapa Pendeta ba Tamando'a. Ba so Ina Gifan ba Walugawu mege nono. Lau. Ba so Ina Cindri ba Nias Barat, ba ira Gada Ama Pardan ba Ulugawo, ba Ina Fikri ba Luhagi Dösebua. Lau. Ba so Gada Eri göi ba Idanoi, mai Gigi manö ya na fatelefoni, atirara dödö zolofu ba walawalu andre. Ya, iya talifusö. Ba so göi na mamagu ba Nai Usö, ba ira gagu Ama Lafasi so ba Zaewe, ba ira gagu Ama Sorlian göi si so ba Iliwana, Kecamatan Sungai Adu. Ba so göi ira talifusöda si so ba lewa-lewa ba zi ma'ökhö andre, ya'ahowu manö zi ma'ökhö talifusö e. Lau. Ba ira sibayagu göi si so ba Döwu, lö olifudo wa ira ba zi ma'ökhö andre, si so ba Döwu, ba si so ba Subahili, ya'ahowu manö zi ma'ökhö ba ya'e. Ba fefu-fefu manö sa'ae wi ka lö horu wi ladöi ra wi. Lau. Ya'ahowu e. Ya'ahowu talifusö, ya'ahowu. Lau, saohagölö me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khöra banuada ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö ia da'ana. Haiwa ba da'ö dalifusöda andre la'ia göi sindruhu. Uowai pacargu, Unidar Zebua, ba Danö Gawo iwa. Lau bale saohagölö talifusöda e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tatu manö tabe nasa ginötö khö ndra talifusöda nasa sedöna fao ba acara Hadia Duria khöda ba zi talu ba zi ma'ökhö ia da'ana. So göi ba da'a dalifusöda, hania da'a Abang Yoris Laoli, ya'ahowu kakagu, ya'ahowu, hewisa duria ka, futa khöda lagu, na fakhamö dania ka e, fa'omasi ninagu, ba u'owai bapa, mama, ira akhigu si so ba Danö Niha, ena'ö sehat-sehat manö ira, ba u'owai göi Tante Gani ba ya'ira si sambua keluarga, ena'ö sehat-sehat manö ira. Böi olifu manga, semoga sehat selalu, Kakak ba studio, semoga kita semua dalam keadaan sehat selalu. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Lau, tatou'ö nasa ba nama telepon. Halo, ya'ahowu. Ya'ahowu galawe. Halo. Halo. Iya, halo. Halo, Ga. Oh, hewisa ndra'ugö? Sehat-sehat manö, galawe. Sehat luar biasa. Lau haiwa talifusö? Imane-mane gamaedola gagu lawe. Tola mu'a zi darua ö. Ba tebai muhalö zi darua muhalö. Ya, lau. Eluahania wö da'ö galawe, ba zoguna andre tamane tola manö hadia zomasi-masi ita ba ta'asogö. Ya, iya, hö. Ba hewisa göi no si mane fa'abölö göi ba no so dohu-dohunia, lö isamö fa'abölö. Apa fa'abölö? Ye, bale lau. Wara bisa manö ya. Nah, lö u'ila sa'ae sa wolau da'ö. Da'ö wö ya de ba, tamane mena ya, abisa manö ajo so manö zi fakhamö danga wö ya de ba, da manö moguna ya, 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 talifusö wila busu siai dödö khönia e. Sehat gagu lawe ba. Sehat luar biasa le. Oke. Ta'owai na ba wö da galawe. Lau, lau. Si föföna ua khö gagu lawe. Ba so ndra talifusöda no mege si no fao, ya'ia ira gada moroi ba wuruna da'ö galawe Bapa Ama Nofi, ya. Ya'ia da'ö talifusö, ya. Ah, ira Bapa Ama Grösi, Josu khöra ba Lotu, ya. Sindruhu talifusö. Ah, ba gada sasi moroi ba Korem Sibolga, ira talifusöda Gani, Kaka Ina Wirna göi, ba Mama Gifan, ba gada Ama Parda, Kaka Ina Cini göi. Ba tanö bö'ö sa'ae ba galawe he, lö fefu mutu tödöi ira galawe. Lau. Lau, lö si manö ua galawe. Lau, bale ta'andrö saohagölö talifusö e. Oke, ya'ahowu galawe. Ya'ahowu. Lau talifusöda. Lau, ita tenga sa so ba da mege Kayodi wa wai pacargu, lau, ba Idanögawo göi so pacarnia da mege wa. Ita tenga sa Farel Zebua, ya'ahowu manö e, Sama Wabeo göi, ya'ahowu moroi ba Weawea da, talifusöda Sama Wabeo da e. Eka Lestari, ya'ahowu kaka, ya'odo moroi ba Depok, i'owai alumni Smansa 2000 ba Gunungsitoli, lau talifusöda e. Mudah-mudahan larongo-rongo sa bale hadia zi no ifa'ema talifusöda andre. Diami göi Maru'ao, ya'ahowu manö Diami Maru'ao. Lah, ita tenga sa Lince, ya'ahowu hadia duria, duria si sökhi Lis, ya'ahowu ka, salam buat teman-teman ba Gunungsitoli. Lau Kevin Lase, ya'ahowu ka, ya'o si toröi ba Riau, u'owai ndra mamagu si so ba Fulölö, Kecamatan Botomuzöi. Lau Evan göi, ya'ahowu kaka, ya'ahowu, fa'ema wangowaigu khö ndra sibayagu ba Lauru, Ama Esther, Ama Eltri, ba Ama Esther. Lau bale, saohagölö manö e. So nasa Menius Giawa, ya'ahowu manö talifusöda Menius, Lara Salawa göi, ya'ahowu kaka, hadia duria, futa khöda lagu Sakuriti. Lau bale. Yunus Harefa, ya'ahowu talifusöda Yunus Harefa. Itete nasa talifusöda andre, hania da'a, Zinunö Niha Hili iŵa'ö talifusöda futa khöda lagu Zinunö Niha Hili iŵa'ö, lau bale talifusö e, saohagölö ba Yosef göi, ya'ahowu ka Yosi, ya'ahowu, Mega göi ya'ahowu kaka, fa'ema wangowaigu khö mamagu ba Buluko, Desa Tögizita, ya'ahowu talifusöda Mega, saohagölö Mega e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, itete Citra Halawa göi, ya'ahowu kaka, hadia duria, futa khöda lagu Maena, lau bale saohagölö e, me no fao ba acara ni'omasi'öda andre. Nah, tamane da talifusö, fatua lö tatohugö hewisa na tabe'e si sambua sinunö talifusö e, he zinunönia da tafondrondrongo. U'owai Fa'aböli ya'ami ira talifusö fefu, gofu hezo so manö sa'ae ba si tololo ba zi ma'ökhö iada'a na, sambua mege zinunö na tafondrondrongo si tobali fondara dödöda, ba tatu manö sa'ae talifusö, ba tobali göi famobalida ba acara Hadia Duria khöda ba si tololo ba zi ma'ökhö iada'a na. Na so zi fasala si lö faudu ba zomasi ndra banuada, sagötö fefu ba acara ni'omasi'öda andre talifusö, u'andrö manö wa'ebolo dödö, fabali tatanga faröi, fröi zi falukha ita mahemolu si manö si to'ölö, bözi 12 irugi bözi 12 aefa 45 menit waktu Indonesia Barat. U'owai ita fefu, ya'ahowu. Tafareso ba na tafaigi, tabaso'ö so göi dada titi, tada we'ao na ta'oru.